Amca senin ormanda kalmış mıydı? Kaldı. Nasıl? Ulan bir gün ormandayım. 8 tane kurt geldi. Bir tane 8. Ulan ne yapayım ne yapayım. Ulan biri saldırdı. Mızrağım vardı. Bir tane mızrak yapmıştım. Kurdum. Birisi kafasından tuttum. Mızrağı soktum. Öbürü geldi. Öbürüne tokadı vurdum. Öbürü geldi. Öbürüne uçan tekmeyi vurdum. Yandan birisi atladı. Onu şöyle yaparken yattım. Öbürü atladı. Öbürü 8-10 tane kurt oldu. Toprağın altında kaldım. Tırnaklarım uzundu. Kesemiyordum. Kazdım toprağı kazdım. Mezara.